Anginnya gila guys, angin kayak gini guys, kita mau nerbangin dari situ guys ya. Nih anginnya nih, tuh ya. Anginnya gitu. Oke guys, Terbang. langsung aja kita terbangin. Ada pesawat itu. Coba, ntar kita mau ke arah mana ya? Ini anginnya masih gede terus guys. Mungkin kedengeran ya dari video. Kita ke sana aja lah. Oh iya, ke arah Panglong Ajaib. Kita setting dulu ininya. Udah bener semua. Ya, benar udah. Oke, langsung aja ya. Kita arahin di sana aja. Check this out. Langsung kita menuju dengan ketinggian 33 meter saja. Jarak udah 130-an. Kita nggak usah jauh-jauh ya, kita cuma mau ngelawan angin aja. Melawan angin loh anjir. Oke. Ini di mana ini? Kita tes. Agak getar dikit ya karena barusan anginnya tuh mungkin inilah kelihatan lah di video itu tuh ya. Pohon-pohon itu pada gerak-gerak kayak gitu. Kita coba kita lihat sini, ke arah sini. Oke. Kita lihat pohon-pohon itu guys, kita lihat pohon-pohon itu. Oh iya lupa, ini nih saya pakai kecepatan ketiga ya, pakai sport mode sport. Oke, kelihatan tuh ya pohon-pohonnya pada goyang-goyang. Ini nih pohon ini tinggi-tinggi guys sebenarnya. Oke, kita lihat ada berapa orang itu, 1, 2, 3, ada sekitar 4 orang itu kayaknya, apa 5 ya, kayaknya ngelihat ke atas ini guys, ngelihat ke kita. Oke, kita tinggiin di ketinggian berapa ini, 57, 50 ya, sampai 60. Kita tinggiin lagi. Sampai 7. Naik terus guys karena ini pakai sport mode, jadi ketinggian apa kecepatannya tuh lebih kencang. Ini hampir 100 meter guys ketinggiannya. Kita lihat ke arah utara sana. Merinding juga ya guys. Anginnya tuh kencang banget loh ini. Oke. Udah, jangan jauh-jauh ah. Ini berapa ini? 315 meter. Udah, kita balik lagi aja ini mah. Takut guys. Kita turunin dulu. Kita turunin. Kita lihat di bawah. Oh, ini baru sampai kebun-kebun sawit yang udah pada gundul nih guys. Oke guys, tempat saya ini sekarang ini masih tetap kemarau guys, masih musim
kering di sini. Oh, itu ada yang kesurupan itu naik motor itu, kenapa ya? Deg-degan bapak tuh. Oke, anginnya kenceng lagi nih di bawah. Nggak tahu kalau di atas, kayaknya kayak sih lebih kenceng ya kalau di atas tuh. Oke, kita langsung aja ke arah sini. Baterai di angka 11,5 volt, wajar ya. Sedikit lebih boros karena motornya itu bener-bener kerja keras buat melawan angin itu tadi. Udah gitu kita pakai kecepatan sport mode, jadi wajar banget kalau baterainya itu cepat berkurang. Tambah kenceng lagi ini anginnya. Oke, kita liar-liarin biar cepat habis baterainya. Karena di sini tuh mendung guys, takutnya hujan terus drone-nya nggak bisa dipakai. Baterainya nanti takutnya kalau nggak dipakai udah terisi penuh tuh takutnya kembung guys, mendung. Kita lihat ke bawah. Nah, ini saya guys. Karena ini anginnya kenceng, kayaknya saya nggak berani turun di sini guys. Kayaknya saya harus mana ya? Mundurin aja lah. Cari tempat dulu. Kita cari tempat di sawah sini apa kejauhan? Kita turuninnya di mana? Oh, di sebelah situ aja. Di depan saya, sekitar 10 meteran itu. Nah, di situ aja tuh. Oke, kita turunin aja di sini. Anak benang ora sini ndur kono iki. Oke, guys. Rekam. Oke, guys. Kita turunin di sini aja ya. Oh, ngeri temen ya. Ada yang ngajak ngobrol tadi, guys. Anginnya Oke. gede tenan. Tuh kita kelihatan ya daun kelapanya Ndur itu. Aduh, nggak bisa habis lagi baterainya. Tuh kelihatannya Anak benang enggak? daun-daun tuh bergerak tuh. Udahlah, kita turunin. Oke, segini aja lah ya. Kita turunin. Semoga video ini bermanfaat lah dan juga bisa menghibur kita semua. Oke, buat kalian yang belum subscribe aja biar kalian bisa mendukung kami untuk terus bisa berkembang.